No nii, aga ma siis räägin Jah, teile seda, mis Jumal andis mulle täna noortega rääkida. Meil tuli sellest päris elav vestlus, et siin ju samamoodi hüpake vahele ja kommenteerige ja ma, saate siin neid kirjakohti, otsige piiblid välja. Me räägime siis täna sellest, et kui me saame päästetud, siis meie vaim sünnib uuesti ja sealt hakkab meie hinge tervenemine. Aga küsimus on, et kas meie keel ehk see, mis meie suust välja tuleb, kas see ka vajab tervendamist? Ja kui me mõtleme puht anatoomiliselt, kuidas Jumal inimese on loonud, siis meil on siin selles peapiirkonnas on 7 avaust, 3 paari, 2 silma, 2 kõrva ja 2 nina. Ninasõõrmeid ka 2, aga suud on 1. Huvitav, miks ta nii tegi? tähendab ühest pahategijast küll oleks kaks, siis ei jõuaks keegi seda suppi ära süüa enam. Vaat nii see täpselt ongi. Jumal valis, ega ta siis ei ole inimest suva järgi loonud, vaid ta on väga teadlikult valinud anda meile ühe suu. See üks suu võib ilmselt teha rohkem kurja kui ülejäänud 6. Olenemata sellest, et me ju võime sisse süüa igasugust saasta nii oma kõrvade kaudu kui oma silmade kaudu, siis see, mis suust välja tuleb, võib kurja teha sellegipoolest meile rohkem, on ju. Ja piiblis on erinevaid sõnu, mis siin on kasutatud, et on suu, keel, huuled, kõne, sõnad, need kõik räägivad tegelikult nagu sellest samast asjast, on ju. Ja Jumala kartusega seotult on väga palju kirjakohti, mis räägivad meile, et Jumala kartuse tagajärjel sünnib meile palju häid asju. Nii et üks koht ka, kus see Jumala kartus peaks ilmsiks tulema, on meie keelel ja meie huultel. Väga-väga suur osa nendest kirjakohtadest, mitte kõik, aga siiski väga palju, on tegelikult õpetussõnades kirjutatud, on ju. Et seal on tarkuse sõna palju ja võimegi esimese hooga võtta lahti õpetussõnad 13.3. Õpetussõnad 13.3 ütleb meile niimoodi: kes valvab oma suud, hoiab oma hinge, aga huulte ammuli ajajat tabab hukatus. Kui huvitav väljendus. Huulte ammuli ajajat. Esiteks, kes valvab oma suud, tähendab meiepoolset aktiivset tegevust. Valvamine tähendab, et selle suu juures on valvur. Ja see valvur see saab tulla meie seest, eks ole. Nii et see eeldab meiepoolset teadlikku, aktiivset valvamist. See hoiab oma hinge. Meie hinges on kogu meie isiksus. See on meie isiksuse nii-öelda elupaik on siin. Kahjuks ka meie nõrkused on meie hinges, mille tõttu see on nii-öelda see esimene vaenlase ründekoht. Et ikka sinna tuleb, kus meie nõrkus on ju. Aga kui me tahame oma hinge kaitsta, siis meil tuleb valvata oma suud, kaitsta oma huuli. Õpetussõnad 21 ja salm 23 ütlebki seda, kes valvab oma suud ja keelt, hoiab oma hinge hädade eest. Ehk teisisõnu, kui me paneme selle teise sõnastusse, et kui me ei tee seda, siis me ei hoia oma hinge hädade eest, on ju. Et siin ta on nagu tingimuslik, et me saame oma hinge hädade eest hoida näiteks selle kaudu, et me valvame oma suud ja keelt, on ju. Nii et need alternatiivid on siin suhteliselt mustvalged, aga mulle tundub, et see on nagu see koht, kus me nagu iga päev ilmselt eksime, meil on neid momente, võib-olla seda ei ole just iga päev, aga seda tuleb ette, kus sul käib see sisekõne enda sees, et nii väga tahaks midagi välja öelda, eks. Ja siis sul käib see arutelu, et tahaks öelda, aga kuuled seda püha vaimu vaikset häält, et seda ei ole vaja öelda. Et tegelikult sa võidad, kui sa sellele kiusatusele praegu
ei anna järgi ja sa ei ütle seda asja välja. aga siis, kui ei suuda, aga ikka ütlen ära, siis tegelikult saad nätaki oma sees kohe, et okei, ma kaotasin selle testi nii-öelda, selle katse kaotajaks jäin. ja võtame veel nüüd siis õpetussõnad 15.4. see on niivõrd ilus kirjakoht. Minu selles eestikeelses tõlkes ütleb, et keele mahedus on elupuu. Heebreakeelses ja osades ingliskeelsetes tõlgetes on ka, et tervendatud keel ehk siis nagu keele tervenemine või terveks ravitud keel. Eesti keeles on keele mahedus, ilmselt need on nagu mõlemad samad, eks ju, et see terveks saanud keel ongi mahe. Keele mahedus on elupuu, aga selle valelikkus murrab vaimu ja vot see valelikkus ei ole ka õige tõlge, see peaks nagu olema siin originaalkeelest valekasutus. Keele valekasutus murrab vaimu. Ehk siis mahe, tervendatud keel on elupuu, aga keele valekasutus murrab vaimu. Ma lugesin ühte lugu, kus oli siis pastor palvetas ühe mehe eest, et püha vaim, täida teda, täida teda. Ja siis kõrvalt üks abipastor hüüdis, et ära täida, ta lekib. ja see mõte oli nagu selles, et kui me saame täidetud püha vaimuga, siis meie suu avause kaudu me võime seda õnnistust ja püha vaimuga täitumist nii-öelda välja lekkida. Me ise anname oma suu mittekontrollimise pärast tegelikult lekime seda püha vaimu nii-öelda vähemaks, kui noh, see on väga lihtsustatult öeldes, eks ole. Pigem on see siis võib-olla see õnnistus, mida me lekime, eks ole, aga see oli väga huvitav lugu minu meelest, et ära täida, ta lekib. et järelikult sellel inimesel, noh, tal ei olnud nii-öelda kontrolli oma suu üle, eks ole, et oli teada, et ta saab selle kõik endaga kaasa, aga ta võib-olla läheb sealt saalist välja ja ta juba nii-öelda tõmbab sellele mingit pidi ise vee peale, on ju. Nii, õpetussõnades on tegelikult neid tarkuseteri veel väga palju. 18. ja 21 salm. No see on see, mida me kõik teame, eks ole, me armastame seda väga tsiteerida, et surm ja elu on keele võimuses ja kes seda armastab, saab süüa selle vilja. See tähendab seda, et me saame süüa oma sõnade vilja. Nii et meie keel või see, mis lähtub meist, peaks ju näitama ka meie vaimulikku seisukorda, eks ole, et mis seisundis me oleme, eks ole. Ja me võime ennast veenda selles, et me oleme hästi head, me käime puhtuses, käime õigsuses, aga võib-olla see kõige ehedam indikaator sellele, mis olukorras on meie süda tegelikult, on see, mis meie suust välja tuleb. Ja seda me saame vaadata Matteuse evangeeliumist, Matteuse 12. peatükk. Võtame ainult 34 salmist selle viimase osa, sest suu räägib sellest, millest süda on tulvil, on ju. Meil siin tuli ka, et eesti keeles on see kõnekäänd, mis keelel, see meelel, on ju. See on seesama, see on siitsamast tegelikult nagu piibli tõde, eks ole. Et meie suust väljub ikkagi see, mida süda on täis. Nii et kui meie suust väljub hoopis teine kõne, kui on kõik headus ja puhtus ja õigsus, siis me ei saa ka kindlasti teisi inimesi ja Jumalat veel vähem veenda, et me seda täis oleme, eks ju. Nii et süda ajab üle seda suu kaudu, mida see täis on. Väga-väga hästi on ju meile seda kõike rääkinud siin Jaakobus. Vaatame seda. 1,
26. See on väga karm. See Jumala sõna selles konkreetses teemas ei ole väga halastav, ausalt öeldes. Kui keegi arvab end Jumalat teenivat, oma keelt aga ei ohjelda, siis ta petab oma südant. Selline jumalateenistus on tühine. Kui keegi arvab, et Jumalat teenivat, aga oma keelt ei ohjelda, siis ta on petetud. Ehk Jumal ütleb, et tema jumalateenistus on tühine. See on päris karm ja Jaakobuse 3. peatükk ju räägib meile algusest peale keele talitsemisest. Siit võiks nüüd otsast peale lausa lugeda. Siin on nii palju erinevaid mõtteid. Ma äkki loengi siis 2. salmist. Me kõik eksime paljus. Kui keegi ei eksi kõnes, siis on ta täiuslik ja suudab ohjeldada ka kogu ihu. Ehk siit lähtub tegelikult, me saame aru, et ütleb, et noh, me siiski kõik eksime kõnes, eks ole, sest täiuslikud me mitte keegi ei ole. Et noh, me ei saa nagu seda päris täiuslikkust üldse oodata ilmselt, et me eksime selles, eks ole. Aga nüüd läheb huvitavaks. Kui me paneme ka hobusele suitset suhu, et ta oleks meile kuulekas, siis me juhime kogu hobust. Ennäe, ka suuri ja rajutuulte aetud laevu juhitakse väikese tüüriga sinna, kuhu tüürimees tahab. Nõnda on ka keel väike ihuliige, aga kiitleb suurte asjade üle. Ennäe, kui väike tuli süütab suure metsa. Ka keel on tuli. Keel, see ebaõigluse maailm, on seatud meie ihuliikmete hulka nii, et see rüvetab kogu ihu ja süütab põlema eluratta, nagu ta ise on süüdatud põrgust. Ja siit edasi 8. Ükski inimene ei suuda taltsutada keelt seda kärsitud pahategijat, mis on tulvil surmavat mürki. Selle samaga me õnnistame Issandat ja Isa ja selle samaga me neame inimesi, kes on sündinud Jumala sarnaseks. Ühest ja samast suust tuleb õnnistamine ja needmine. Nii ei tohi olla, mu vennad. See laeva võrdus siin, meil oli siin hommikupoole Arman ka, tema on õppinud nii-öelda seda merekoolis kõrgharitud laevamehaanik ja palju on merd sõitnud oma noores eas. Ja siis küsisime, et kus see tüür asub. Tüür asub täiesti nähtamatus kohas, vee sees. See ei paista välja. Ta on, tundub täiesti mitteoluline, aga tegelikult ilma selle tüürita ei näe laev suunda, läheb omadega täiesti valesti ja tüür määrab ära terve selle laeva liikumise saatuse, on ju. Ja näed, Jumala sõna toob tegelikult selle võrdumi siin meie keelega. Et see on nagu suure laeva tüür, tundub meile see meie keel selline väike, mis seal ikka, aga tuleb välja, et see määrab ära meie saatust. Ja vot nüüd läheb veel huvitavaks, sellepärast, et me võime sõnast erinevaid asju välja tuua, mis siis nii-öelda need keelehaigused on. Et mis on see, mis Jumalale ei meeldi meie keelekasutuse juures. Palun see viimane kirjakoht, kus sa lugesid, kus sa selle lugesid? See on see, kust ma praegu lugesin, see on Jaakobuse 3. peatükk. Siin on täitsa selline, kohe algab see keele talitsemisest, ongi see pikk lõik tegelikult. Et siin on jah, päris head sellised võrdpildid. Nii, aga siis need haigused on sellised. Õpetussõnad 10-19 on liigne rääkimine, lobisemine, pläkutamine, kus seda põhjust ei ole. 10-19 ütleb siin, kus on palju sõnu, seal ei puudu üleastumine. Aga kes talitseb oma hooli, on mõistlik. Ehk siis see on liigne
lobisemine, liiga palju rääkimine, eks ju. Koguja. 5, 1–2, kas on? Ja just. Ära ole kärme suuga. Ehk siis kohe kärmelt kukud jututama, eks ole. Ja su süda ärgu tõtaku sõna lausuma Jumala ees. Sest Jumal on taevas ja sina oled maa peal. Seepärast olgu su sõnu pisut. Sest suurest tööst tuleb uni ja paljudest sõnadest kostab albi hääl. Noh, alp on rumal, eks. Et paljudest sõnadest kostab rumala hääl. Ma ei tea, kas te jõuate ise ka vaadata või aitab sellest, et mina siin neid ette loen. Eks ma saan neid pärast teile ka muidugi saata, kui te tahate. Jah, vot see Jaakobuse 3. peatükk ütles ka, et meie keel on kärsitu pahategija. Noh, kärsitu tähendab ka seda, et ta räägib palju, räägib kiiresti, reageerib liiga ruttu. Siin üks nendest haigustest tulebki see, et liiga kiiresti. Vot seal on see kärsitus, on ju. Nüüd teine asi, millest me peaksime vabanema ja terveks saama, on hoolimatud sõnad. Seda räägib meile Matteuse 12. peatükk, 36. salm, ütleb siin niimoodi. Aga ma ütlen teile, et inimesed peavad kohtupäeval aru andma igast tühjast sõnast, mida nad on rääkinud. Ehk siis sa nagu mõtlematud sõnad. Edasi on keelepeks. 3. asi. See on ka tühjad lubadused. Jah, just. Väga kiiresti antud lubadused, millest pärast taganetakse ja just. Pahandutakse isegi, kui keegi meelde tuletab. Jah. Et ilmselt igasugune selline läbi mõtlemata kõne, eks ole. Et parem ole tasa ja mõtle. Enne mõtle, siis ütle, eks ole. Jaa. See koguja kontekst oli sama ju, et siin oli ka, et Jumala ees annad mingid tõotused Jumalale, on ju, aga siis ei ole lihtsalt, et sa lobised, aga sa just, et sa oled Jumala ees, annad mingeid tõotusi ja siis ei täida nagu seda. Selle lobisemise suhtes mul tuli ka meelde see Jeesuse hoiatus, et kui te palvetate, ärge olge nagu variserid, kes arvavad, et neid kuulatakse lihtsalt nende lõputute korduste pärast. Et oma aeg täis rääkida lihtsalt, aga seal nagu seda sisu ja mõtet ei ole, vaid hästi palju sõnavahtu. Et selliseid palveid on aeg-ajalt. Jah, et sellist, kus on vahel kellelegi meeldib kuulata lihtsalt iseenda häält ja ta hoiab palvekoosolekul teisi kinni. Ta ei ütlegi õieti midagi, tal ei olegi nagu seda asja tuuma seal, aga ta lihtsalt venitab aega ja täidab selle tühjade hõisete ja sõnade ja millega iganes. Ja sisuliselt Jumalal on samamoodi see kaeb kopsu üle maksa võib-olla nagu ka teistel, kes tahaks ammu asja pärast palvetada, aga kellelegi lihtsalt meeldib esineda. Jaa. Siis ilmselgelt keelepeks, millest ka sõna räägib ikkagi rohkem kui üks kord. 3. Moosese raamatus juba 19. salm ja 16. Või tähendab peatükk ja 16 salm. Ära käi keelekandjana oma rahva seas. Ära seisa oma ligimese vere vastu. Mina olen issand. Jah, ära käi keelekandjana. Ja siin oli üks oli nagu väga huvitav isegi, kus tundus nagu, kas see oli nüüd see 18.2. Jaa, just, vot see oli mulle nagu siuke tunne, nagu ma ei oleks seda varem üldse niimoodi ära täheldanud seda kirja kohta. See on õpetussõnad 18.8. See ütleb niimoodi, et keelepeks ja sõnad on nagu maiuspalad ja lähevad otse sisikonna soppidesse. Vot ma hakkasin mõtlema selle peale, et inimesed, kellele meeldib selline klatš, siis tegelikult see on nagu maiuspala. Räägi, mis ta ütles, kuule, tule siia, räägi nüüd, mis seal oli. Saad aru, see on nagu, see ongi magus.
see on täpselt nagu maiuspala. Et ma tahan teada, mis toimub teiste eludes, siis ma tunnen võib-olla oma elu osas ennast. No ja see ei ole see, kui me autentselt, päriselt tunneme huvi oma õdede ja vendade elu osas, eks ole, ja tahame, noh, olla nende jaoks olemas, see ei ole see, vaid siin on ikkagi see klatši vaim, mis tahab tegelikult seda kommi saada nii-öelda, seda meelehead, seda maiuspala. Ja see läheb otse sisikonna soppidesse. 20.19 ütleb ka siin veel midagi. Ja, kes käib keelekandjana, paljastab saladusi. Tegelikult midagi, mida tal on usaldatud, kuule, ma ainult sulle räägin, eks ole. Et noh, ma tegelikult ütlesin, et ma ei räägi, aga noh, sulle ikka võib, et sa ju ei räägi edasi. Ja noh, see on tegelikult see, oleme ausad, me kõik oleme vähemalt ühe korra oma elus teinud seda. Noh, tegelikult. No nii, siit edasi 4. asi on valetamine. Jälle õpetussõnad. Õpetussõnad on selles küsimuses ikkagi tohutult tihkelt täis nagu head õpetust nii-öelda. 6. peatükk õpetussõnades, siin on nüüd 6. peatüki siis 16. kuni 19. salm, see on see koht, kus Jumal ütleb, mida ta vihkab ja ega väga palju piibel ei räägi meile sellest, mida Jumal vihkab. Aga siin ta ütleb küll, neid 6 asja vihkab issand. Jah, 7 on tema hingele jäledad. Ja siin on mitu asja, mis on tegelikult meie keelega seotud. Ülbed silmad. See on huvitav, eks ju. Ülbus. Valelik keel. Käed, mis valavad süütut verd, süda, mis sepitseb nurjatuid kavatsusi, jalad, mis kiiresti jooksevad kurja poole, siis jälle keel, vale tunnistaja, kes väidab valet ja see, kes külvab riidu vendade vahel, mis on ju ka ilmselt ikkagi midagi, mida me oma suust välja ütleme. Et sa ei saa seda tegelikult ilma teha ju, kui sa ei räägi midagi. Nii et 7-st 3 on tegelikult seotud sellega, mida me räägime. Ja liikudes siit jah, valetajate kohta ütleb ju tegelikult ka ilmutuse raamat, et kõigi valetajate osa on tule ja väävliga põlevas järves. Nii et siin selle valetamise koha pealt võiks ju mõelda, et kus need nii-öelda meile meeldib mõelda, et on need valged valed ja süütud valed ja väiksed liialdused ja et kus need piirid lähevad, on ju. Et kust maalt liialdamine, noh, on selline natuke värvikamaks muutmine, aga kust maalt see liialdamine siis tegelikult on juba valetamine, jah. Järgmine asi 5 on meelitamine, sellest meil tuli siin noortega väga pikk arutelu, et mida see meelitamine siis tähendab, et noh, meelitamine võib olla eesti keeles tõesti ka see, et ema meelitab last sööma, eks ole, aga tegelikult noh, oma põhidefinitsioonis on ta ikkagi see, kus sa püüad kuidagi mingi manipulatsiooni või siis tagamõttega tegelikult saavutada endale soovitud tulemust, on ju. Aga meelitamise kohta tegelikult ka olid kirjakohad, aga ma miskipärast olen need siin endale ära kaotanud. Ma võin pärast minna ja otsida raamatust välja. Siin on veel paar, mis kinnitavad seda, mis sa varem rääkisid. Tõe huuled kestavad igavesti, aga valelik keel on üürikeseks. Vaat sulle siis. Tõe huuled kestavad igavesti. See räägib igavesse ellu sisenemisest. Valelik keel on üürikeseks, ta räägib maisest elust. Tegelikult on siin see, et see valelik keel ei saa ennast näha igavikus. See on üürikeseks. Ja teine oli, valelikud huuled on issanda meelest jäledad. Vaata, sa ennem ütlesid, et ta vihkab valelikku keelt, eks. Siin on valelikud huuled on issanda meelest. Kas sa kujutad ette, aga ustavad on temale meelepärased.
sa kujutad ette, kui keegi valetab oma huultega ja isand vaatab teda ja ta vaatab tema huuli ja need on jäledad. Mõtle, mis tunne sul oleks, kui sa saad teada, et Jeesus vaatas sinu huulte peale ja võdistas nagu õlgu, et appi kui jälk. Valelikud keeled on jäledad Jumala meelest. Ja no vot see õpetussõnad siin ühes kohas ütleb, valelik keel vihkab oma ohvreid ja meelitaja suu valmistab hukatuse. Ehk see on see, kui su kõnes on ebasiirus tegelikult. Sa ütled midagi inimesele, mida ta tahab kuulda või siis sina tahad tema kaudu manipuleerida välja midagi. Ja siis meil oli siin pikk arutelu, et aga kui ma meelitan inimese kogudusse, et mul on head tagamõtted, eks ole. Et tema seda ei tea, aga et siin see meelitamine, mida on mõeldud, on see, kui su tagamõte ei ole tegelikult hea, on ju. Ei ole siiras. Jah, nii et viimane asi on nii-öelda see läbimõtlemata või liiga kiire kõne, liiga kiired vastused. Õpetussõnad 29:20 ütleb meile sellist asja. Kas näed nobeda kõnega meest? Ennem võib loota albile kui temale. Noh, see paneb ikka nii paika, kui saab üldse. Et ennem võib loota põhimõtteliselt rumalale inimesele, aga kes on liiga nobe oma kõnes, kohe vastab, kohe, noh, ei mõtle enne, kui ütleb, siis temal ei ole loota. Ja jah, vaatame veel. Laul 106 tegelikult, siin võiks sellest saaks nagu pikemalt isegi mõelda, et see räägib Moosesest tegelikult. Laul 106 siin, salm 32-33. Nad vihastasid teda Meriba vee ääres, nõnda, et Mooseski sai kannatada nende pärast, sest nad tegid ta meele väga kibedaks, nõnda, et ta huultele tulid mõtlemata sõnad. Ta vihastas ja ütles, eks ju, ilmselt liiga, see oli juba ärritunud kõne, eks ole. Ja tegelikult siin selles Moosese loos õnnistus läks kaotsi siit sellest. Nii et kuidas me siis saaksime terveneda nendest haigustest, mis meie keelt aeg-ajalt tabavad, vahel võib-olla tunneme ennast tervemana, vahel haigemana. Need juurpõhjused, miks me eksime kõikide nende asjade vastu, need kõik istuvad meie südames. Kõik algab meie südamest, eks ju, sest nagu me siin alguses juba rääkisime, et mida süda täis on, see suu kaudu välja tuleb ja õpetussõnad 4:23 ütleb, hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Südant peab hoidma, sest südamest lähtub elu ja seal üks komponentidest on tegelikult see, mis meie suu kaudu ka välja tuleb, on ju. Mis saatust me iseenda üle tegelikult räägime. Ja mis mõtteid see kõik teis nüüd tekitab? Kuidas on lood meie keele tervisega? Kas keel tervenes kohe täielikult, kui me tulime Jumala juurde või on meil tegelikult sellega vaja teadlikult tegeleda ikkagi ilmselt natuke rohkem või vähem iga päev? Mind pani hoopis mõtlema see, mis sa ütlesid see Moosese kohta, et kui see oli see olukord, et see rahvas tõesti nagu ajas teda närvi, on ju. Ja tegelikult no vot, kuidas see jumalikus kohtus ei jäänud see nagu kõrgendava asjaoluna pidama. No ei jäänud. Et vot, et Jumal oleks võinud öelda, ja küll Mooses, ma saan aru, nad ajasid su närvi. Ei, Mooses läks nii-öelda ärritus
ja lasi tulla need sõnad, mis ta siis lasi tulla ja jäi ilma sellest õnnistusest. Mooses ütles neile, et kas mina pean teile siit kaljust vee välja tooma või nagu ta ühesõnaga ja Jumal ütles talle, et sa ei austanud mind rahva ees. Seal on kuskil see, et ta tegelikult tema südamest, mitte see, et ta vihastas ja ütles midagi, vaid see lähtus millestki, mis oli südames peidus ja mida Jumal teadis. Sest mingil hetkel oli talle ilmselt hakanud tekkima mulje, et tema on see, kes kõike teeb ja viib ja et tema on see. Et see ei olnud see, et ükskord libastuskeel kogemata, vaid see paljastas midagi sügavamat Moosese sees. Ta ütleb, et kas mina pean teile siit kaljust, mis tahate, et mina siit kaljust ja ta lajatas kaljule. Aga Jumal oli öelnud, ütle kaljule. Aga Mooses oma vägevuses, et mina olen see, kes tõi teid ja teeb kõik ja annab teile süüa ja juua ja te ajate mul kopsu üle maksa ja kas ma pean nüüd siit kaljust teile siit vee välja tooma ja ta lõi. Ja sellega ta tõstis ennast üle Jumala, sest oleks ta olnud alandlik, Jumal ütles talle, ütle kaljule. Siis sellisel juhul oleks Mooses veel järginud Jumalat. Aga nüüd on Jumal teisejärguline. Jumal ütleb, ütle kaljule. Aga Mooses on nii väge täis, et ta lajatab kaljule ja Jumal on nüüd number 2, sest Mooses on rahvajuht, mitte enam Jumal. Et kas siis võib öelda, et see, et ta vihastas selle rahva peale, lihtsalt tõi esile selle, mis ta südames oli, sest ta ei suutnud seda enam kontrollida selles vihas. Ja ongi nii, jah. Ja sealt see paljastus ja tegelikult diskvalifitseeris sellel hetkel teda see, mis oli arenenud ja kasvanud tema oma südames, mitte see, et ups ühe korra nagu sorry. Ehk siin tuleb see tõde välja, et surve tõi see rahvapoolne surve, vaata, see nagu stressiolukord. Ehk see tõi välja selle, mis tegelikult sees oli. Muidu pole see tulnud, aga see tõi selle välja. Aga see on meie kõigiga niimoodi. No see on absoluutselt kõigiga. Millal me ütleme välja surve all seda, mida ei oleks vaja. See näitab meie usuolukorda, see näitab meie vaimset küpsust, sest sa ei ütleks seda asja, kui sa oleksid tõeliselt küps ja päriselt ka Jumala ees alandlik. Sa ei ütleks mis iganes asju, kas või seda, et te kõik tahate must lahti saada, suren ära, siis parast teile, siis te näete. No, aga see näitab ju lapsikust, eks ole, aga ikkagi see kuskilt, see surve all, mis välja tuleb, see kuskilt positsioneerib sind küpsuse astmetel siis alla või üles. Aga kui sa hoiad oma suu kinni ja kui sa ei ütle seda, see näitab, et sinust võib juba asja saada. Nii et sama jälle väikene põhjus rõõmustamiseks. Iga kord, kui sul õnnestub hingata sisse välja ja mitte reageerida, siis sa võid ennast pärast õrnalt õnnitleda, et ma arvan, et sinust võib juba asja saada. Sa ei öelnudki seda, vanasti sa oleks must auk olnud maa sees, nagu pommiplahvatus, aga näe, juba hoidsid oma huuled koomal, ei olnud huulte ammul ja vist juba kasvamise tundemärgid. Jah, aga see on nagu hämmastav, kui palju Jumala sõna räägib. Tegelikult palju rohkem, kui me täna välja siin tõime, kui palju sõnas on kirjas sellel teemal. Nii et see tasub läbimõtlemist ja enda läbikatsumist, et millistes nendes kohtades ma kõige rohkem ise, no mis see nõrgem koht on, eks ole. Võib-olla aitab ka see, et kuidas Jumal mulle õpetas seda reageerimist ja kõike seda. Ja ta ütles, et neid olukordi korraldab ju vaenlane. Ta korraldab sulle täiuslikku lõksu. Ta tunneb sind niivõrd hästi. Tal on vaja seaduslikku alust, et sul vaip alt ära tõmmata nüüd ja sulle midagi kokku keerata. Kui sa käid ja oled liiga õige, ta ei pääse sulle ligi. Ja ta korraldab sulle kindla peale sellise surveolukorra, kus ta teab raudselt siin sa oma suud kinni ei hoia.
ja mida iganes keegi siis teeb või ütleb või esitab sulle niivõrd üle mõistuse nahaalse idiootliku väljakutse, et see lööb sul kõik korgid läbi ja sa ütled. ja see, mis sa esimesena välja ütled, kuidas Jumal ütles, see, mis on suust väljas, seda enam tagasi võtta ei saa. ja nüüd, kurat, teda ei huvita see, et sa pärast seda ütled, palun vabandust, palun anna andeks, ma ei mõelnud seda. sa võid 100 korda selle üle triikida, vabandada, tühistada, andeks paluda, andeks saada. kõik on unustatud. kurat võttis selle, mis sinu suust esimesena välja hüppas, võttis, haaras selle ja lippab sellega nüüd. ja tal on midagi nüüd, mida ta esiteks sai sinu kohta tõestada ja teiseks kuskilt on tal nüüd mingi trump, eks. nii et siin on ka see, et kui selline asi on juhtunud, siis ma nagu sain aru, et sellest ei piisa, ütleme näiteks kui on abikaasade vahel või midagi, et sa ütled ja palud andeks ja saad andeks, vaid sul tuleb sellega minna Jumala ette, paluda andeks Jumala käest, parandada meelt Jumala ees ja öelda, kuhu iganes see kurat nüüd lippas sellega, mis mu suust välja tuli, püüa ta kinni, võta ta maha, tühista see. ärgu ta kasutagu seda minu vastu, ma tunnistan, et ma eksisin sinu vastu. vaata, kui on asi läheb pahaks, siis me palume andeks inimese käest, on ju. me lepime inimesega ära, me anname andeks, aga me ei tule selle peale, et vaimne maailm oli äärmiselt valvel ja ärevil kõige selle pärast ja nüüd meil tuleb nagu kõikide nende valede lepingutega, kõigega, meil tuleb minna Jumala ette, ametlikult meelt parandada, paluda andeks, paluda, et ta teeks sind selle koha pealt tugevamaks, et vaenlane ei saaks sinu eksimust sinu vastu kasutada ja korraldada mingit varitsust, mis on ees, sest sa oled talle nii-öelda, kurat ütleb ka, mida sa külvad, seda sa lõikad. nii, ja nüüd sa panid ühe külvi hakkama. sa palusid küll andeks inimese käest, aga vaimumaailmas see külv jäi alles. ja nüüd ootab sind üks lõikus kuskil, üks varitsus kuskil. ja vot sellepärast tuleb minna südamest Jumala ette ja teha sellega tegemist Jumala ees ja paluda Jumalal see asi maha võtta vaimumaailmas, et see ei hakkaks töötama sinu vastu. ja siis, kui sa oled seda teinud, siis on suurem tõenäosus, et kui see meeleparandus on nii põhjalik, siis järgmine kord enam nii kergesti see asi ei juhtu. aga kui me lihtsalt üksteiselt palume andeks, järgmine kord sa ajad mind uuesti vihale. ja mul on jälle põhjust. ütlen, vaata, see on tüüpiline ju ka nendes nartsissistlikes abieludes ja sina oled süüdi, mis sa siis ajad mind vihale? sina ajad mind närvi. Isegi kui eelmine kord sai pisar silmi ja lilledega kõik andeks palutud, järgmine kord öeldakse uuesti, et mis sa siis ajad mind vihale. aga kui sa oled Jumala ees sellega südames tegemist teinud, siis see järgmine kord, ütleme, selle lõksuga sind enam nii kergesti ei püüa. sa näed lõksu ja ütled oot-oot-oot, kas mulle visati jälle sööt ette? kas see on praegu sööt, et ma selle haaran haplalt, ennem kui ma järgi mõtlen, kes mulle selle olukorra praegu korraldas? ühesõnaga, tarkus tuleb selle läbi. Jaa. üks mõte, mis võib-olla, see on olnud väga hea teema siin, mul oli kaks mõtet, üks mõte mul lihtsalt tuli praegu see, et teinekord ma nagu tunnen, et minu puhul võib-olla, mis teinekord võib keel rohkem kurja teha, on see, kui ma jätan midagi ütlemata. et see on laiem teema, mida võib mõelda edasi, aga ja siis teine asi, mis mul tuli meelde sellega, kui sa alustasid, et meil on, eks ju, mitu ava peas, et selle ühe ava kaudu tuleb see, mis lähtub meie südamest, aga et teiste avade kaudu tulevad need, mis külvavad meie südamesse midagi. et Markuse evangeeliumis see 4. peatükk on hästi huvitav peatükk, kus on ju lugu sellest seemnekülvajast, mis Jeesus ise selgitab, et see on külvaja, eks ju, et see on Jumala sõna, mis istutatakse ja siis sealt edasi on tähendamissõna hoopis lambist, räägib, et lamp pannakse lambi jalale
et kõik, mis on peidetud, tuleb esile ja siis hakkab nagu nii huvitavalt jätkub hoopis kuulamise teemal, et kui kellelgi on kõrvad, see kuulgu ja siis ta ütleb, et pange tähele, mida te kuulate, sellepärast et kõik, mis teil on, see kasvab. Et see, kellel midagi on, ka see, mis on meie kõrvade kaudu sisse tulnud, see läheb meie sees kasvama, sellele lisatakse juurde. Et ma oma lastega olen seda mõnikord arutanud, et kui lapsed ütlevad, miks ma ei tohi seda vaadata või miks ma ei tohi seda kuulata, siis on täpselt seesama selgitus, et sellepärast, et see läheb su sees kasvama, et see ei ole ainult see, noh, siin tol ajal ei olnud, on ju, telekaid, siis oli, mis tuli kõrvade kaudu sisse. Et võib-olla oleks tänapäeval ka siin, et pane tähele, mida sa kuulad ja mida sa vaatad. Aga et see läheb kasvama. Ja see, mis meie sees kasvab, eks ju, see on see, mis meie seest välja tuleb ka. Et mida enam me nagu kultiveerime ja hoolitseme selle eest, mis meie sisse on pandud, seda enam meie keel ka väljendab seda, eks ju, et need olid need mõtted, mis mul olid. Jaa. Teate, mis minul hoopiski tuli selle täiuslikkusega seoses? Peret ütles, et meil on 6 avaust ja suu on 7. 6 on inimese number, eks ole, ja 7 on siis täiuslikkuse number. Ja mida Jaakobuse kiri ütles, kes oma suud valitseb, see on täiuslik. Ja vaata, just täpselt seesama, mis läheb kõrvade kaudu sisse, läheb südamesse. Valitse oma kõrvu, valva. Eemalda mu silmad kurja vaatamast, kas ma võiksin vaadata neitsi peale, Taavet räägib, valva oma silmi. Keelepeks, kuhu sa oma nina topid? Kuhu sa ära topi oma nina teiste asjadesse, seal hoiatab ka õpetussõnades selle vastu, eks ole, et kes vihastab riiu pärast, millega tal ei ole tegemist, on ju, ütleb seal sõnu asjade kohta, mis ei puutu üldse temasse. Ära topi oma nina ja ära nuusi ringi asjades, mis ei ole sinu asi. No kuidas ikka oli ja mis ta ütles ja mis siis sai ja ühesõnaga ära nuusi, ära vaata, ära kuula, sest kõik läheb südamesse ja suu kaudu tuleb see varem või hiljem välja. Ja vaata, kuhu ta paneb täiuslikkuse. Kes suud valitseb, kes oma keelt valitseb, on täiuslik. Aga see, et 7 on ju täiuslikkuse number. Sa võid arvata, et sa kontrollid, mida sa kuulad, kontrollid, mida sa vaatad, ei topi nina teiste asjadesse, aga kui südames on kibedus, 6 on sul kontrolli all. Kui südames on kibedus, 7 saboteeritakse ikka ja ikka selles 7 saab rikutud ja ei ole veel küps, ei ole täisealine, ei ole täiuslik. Jah, üks, teine või kolmas põhjus on ikkagi, miks me varem või hiljem nagu ei suuda seda suud kontrollida. Kas meelituseks, kas sajatuseks, kas valetamiseks, mis kõik need punktid olid, eks ole. Kõik tuleb suu kaudu. Kiire nii-öelda vastus, läbi mõtlemata, liigne lobisemine, jututamine. Aga ka vait olemine, valel ajal vait olemine, eks ole. Aga selle kohta ma mõtlesin, mis on piiblis selle kohta, on see, kui sa ei hoiata. Kui inimene on valel teel ja ta on hukkumise teel, ja sa võiksid ta hinge päästa, aga sa ei hoiata teda. Vaata, see on see, et sa hoiad vales kohas suu kinni. Ja kui ta ütleb, et lahked sõnad on terviseks kogu ihule, kui sa hoiad lahked sõnad tagasi, sa ei leevendanud, sa ei aidanud praegu inimesel tervenemise poole liikuda. Tegelikult, kui me mõtleme, me leiame võib-olla päris palju ka sellel aadressil, mida me kõike võime jätta tegemata, hoides vales kohas suu kinni. Kes mind häbeneb inimeste ees, seda häbeneb minu isa või mina, kuidas seal ütleb, inglite ees või. Et jälle, hoiad suu vales kohas kinni, ju Jeesus ootab, et sa teed suu lahti, sa hoiad suu kinni. Jälle paha. Nii et tegelikult, kui me jõuame sinna, saagem täis püha vaimu, siis me ei täida oma lihahimusid.
et kõik teie kõne olgu armu sees soolaga soolatud. Kas see võib ja nii nii edasi. olla teinekord, kui me ei ütle mingeid asju välja, kui ma nagu mõtlen võib-olla seda, et ei räägi nagu seda päris välja, mida sa päriselt tunned või mõtled või et sa nagu hoiad tagasi. Ja Et ma kas see võib nagu, ka mingil määral olla tegelikult sinna valetamise alla, et me ei ole ausad tegelikult? no see on hästi lai teema, Jah. et siin üks osa on sellest, eks ju see, et kui me inimestele ei räägi evangeeliumi või ma ei pidanud seda isegi praegu silmas. Ma mõtlen isegi näiteks lähisuhtes, kui et ma hoian suu kinni, ma olen vait, see võib olla ka väga manipulatiivne nagu selles mõttes, et see võib meie suhtele väga halvasti mõjuda, eks ju. Et aga see ei tähenda seda, et ma hiljem võin need asjad lahutada, aga mina olen tundnud sageli mitmes olukorras, et okei, ma ei ole võimeline praegu nendel teemadel rääkima, aga samas see, kui ma suu kinni hoian, see ei mõju ka praegu hästi. Et siis on pigem see, et kuule, et räägime sellest natukese aja pärast, kui ma olen need asjad läbi mõelnud. Aga lihtsalt see teema on väga lai. Ma lihtsalt tunnen, et ma ei ole see, kes sageli esimese hooga kõik välja purskab ja sellisel viisil võib haiget teha, aga et need asjad võivad mõjuda ka teistpidi, eks ju. Teistpidi. Sõna ka ju ütleb, et rääkige tõtt armastuses, on ju. Et see ongi, et kui sa hoiad tegelikult tõde kinni. Tegelikult sa hoiad tõde kinni, mis vabastab. Ma tean, kui tuleb ka nagu mingi lähisuhte teema meelde, et kus üks olukord nagu oli, on ju. Ja siis ma sain nagu seda teada ja siis ma nagu rääkisin nagu hästi rahulikult oma nagu seda arvamust selleks, on ju. Ja tegelikult see oli täiesti püha vaim, et see nagu tähendab, vaenlane tahtis kuskilt juba sisse tulla niimoodi, aga lihtsalt kuna ma lihtsalt, see oli abielu algul, ma mäletan, esimeses pooles siis kuskil, üks selline olukord oli ja siis nagu rääkisin nagu oma seda, kuidas ma tundsin, on ju, kui ma seda nagu teada saan ja seda väljendasin seda, on ju, siis tegelikult see paljastas selle kuradi vale, mis lasi nagu sisse tulla sinna, eks see tegelikult tuli vabadus nagu, et ütleme, et see vaenlase sissetungi katse nagu sai purustatud, eks, et mis oleks võinud nagu tulla meie vahele kuidagi nagu urgitsema mingit asja niimoodi, see sai nagu purustatud, on ju, ja tuli nagu vastupidi nagu asi nagu, et see mõnes olukorras me tajume kuidagi selle hästi ära, et ma pean seda ütlema, ma pean selle on ja mingis teises olukorras me kuidagi kauem enda sees seda nagu veeretame, nagu on kuidagi hästi ebamugav või oleneb ka, millised suhted on ja milliste inimestega on tegu ainult, et võib-olla mingi lähisuhtes ongi üle kergem ainult, aga jah, et see tõtt tuleb rääkida, aga armastus muidugi. Tõde võib tappa väga ka. Jaa. Aga siis, kuidas me täna siis tõmbame otsad kokku? Jutt oli laevast, jutt oli Türist. Kui see laev peab jõudma oma eesmärgile, et ta vahepeal ennem põlema ei lähe, siis täiuslik ehk siis ma arvan, see sõna tähendas mitte täiuslikku, vaid täisealist või küpset. Et keegi ei ole ju täiuslik, on ju, aga seal ei nõuta võimatut, vaid ta ütleb ka teises kohas, et aga teie olge täiuslikud, nii nagu Jumal on täiuslik. Et see ei tähenda seda, mis on selles maises ihus, ei ole võimalik, aga see tähendab tõesti küpset ja nagu täisvastutusvõimelisteks. Et selleks, et kasvata tõelisesse Kristuse täisea täiuse täismõõdu sisse, küpsuse täismõõtu, siis on keel üks oluline faktor, mis kas pikendab meie merereisi ja tiirutame ka mitte kõrbes, aga mere peal ringiratast või me jõuame väga kiiresti, väga efektiivselt ja väga optimaalse ajaga jõuame igasse randa, kuhu me peame selle vilja kandma. Ma arvan, et sõjalaevadel ja üldse sellistel laevadel on väga range režiim suupruukimise osas, on ju.
eriti allveelaevas, et üldse ei tohi häält teha, sest et need loodid või need kajaloodid või mis need radarid, need võtavad isegi ju, ma tean, kus siin oli, kui see Norra või Norra-Rootsi rannikul see Vene allveelaev oli, et see joodikute pummelung allveelaevas oli ju kaugele kuulda. Et see, kui me tahame kuskile jõuda, siis ilmselt on ka seda vaja mõelda, mida ja kus jagada või ühesõnaga, see on teema, mida Jumala ees läbi katsuda, mitte et seda saaksin lihas otsustada. ma tahaksin lisada, nii südame peal on see välja öelda, et üks asi, mida mina olen oma tütre käest õppinud ja mida ta on kogu aeg korranud, kommunikatsioon lähisuhetes. see on niivõrd oluline, peab rääkima, vot see on see koht, kus näiteks igas peres tuleb midagi ette ju, tulevad riiud ja noh, möödarääkimised ja eeldamised ja et üks asi, mida minu tütar oma peres teeb oma pojaga ja oma abikaasaga, on see, et alati pärast ikkagi räägivad läbi, mida ma tundsin, mida ma eeldasin. Ja vaata, siin ongi see, mida on tütar õpetanud, et kui elu on palju kergem, kui me ei eelda, see on nii sügav teema ja see on nii lai ja nii tähtis teema. Aga just see, et peab rääkima omavahel. Et mina tean endast täpselt ju, kuidas mina oskan väga hästi teise inimese eest mõelda, mina oskan väga hästi eeldada, ma olen meisterklass selles ja huvitav jah, et kuidas ma niimoodi õpin oma tütre käest. Ja see on nagu üks teema, millele peaks nagu tähelepanu pöörama ja. Jaa, noh, loodetavasti igaüks sai mingi mõttekoha, et need on siuksed teemad, mis ikkagi meid kõiki puudutavad, sest suud on meil kõigil peas, on lihtsam, vahel raskem. Siis arvestame ka sellega, et võidakse hakata nuppudele vajutama. Et kus sinu nupud on? Ikka. Et valva, kui keegi tuleb täiesti ootamatult, väga lähedalt, sest ega kaugelt tulistamine, see ei tee midagi. See, mis tabab meid ootamatult, on, kui see tuleb väga lähedalt ja siis on meie nupud kõik ilma katteta ja kaitseta. Ja nii nagu vajutatakse, nii see praeg sealt tuleb, eks. Et paneme oma nupud kõik valve alla isegi lähisuhetes. Aga kes on nõus selle asja nüüd kotti püüdma palves ja paneme pitseri peale? Halleluuja. Ma täname sind selle sõna eest. Võib öelda, et mille sa järjekordselt tegelikult tood meie ette meenutamaks, mis on sinule meelepärane või kes on sinule meelepärane poeg, see, kes suudab taltsutada oma huuli, see, kes suudab taltsutada oma keelt. Issand, tõesti, olgu sinu arm meie kõikide peal, kui me siseneme sellesse uude nädalasse või ka täna õhtusesse, kus võib-olla väsimuse all või mida iganes all võib tulla välja sõnu, hoiakuid, suhtumisi, aga tõesti, et me juba praegu paneksime selle valvuri oma suu ette, et me juba praegu teeme selle otsuse oma sees ja me mõtleme läbi need situatsioonid, mis võib-olla ka elavad meie töös, meie suhted naabritega, mis iganes, kus kohas, kus võib-olla on olukorrad, millega me ei ole rahul, aga et see rahulolematus ei muutuks klatšiks, süüdistuseks ega muuks sääraseks. Püha vaim, tõesti, sina ole see valvur meie suu ees. Püha vaim, nüüd, kus me oleme kuulnud veel kord ja järjekordselt seda sõnumit, et elu ja surm on keele võimuses. Ja kui sina oled selle toonud järjekordselt meie ette, siis sa oled näinud ka põhjust, miks seda tuua meie ette. Ka eesti keeles on see ütlus, kordamine on tarkuse ema. Ja see ütlus ei ole võetud niisama kuskilt, vaid sinu sõna kordab iseennast pidevalt.
ja ka sina kordad oma sõna nendes, kui sinu pühad tulevad kokku. tõesti, kui sina oled toonud ja sa oled selle toonud põhjusega, siis me palume ka nüüd eelseisvaks ajaks seda distsipliini, seda suutlikkust kuulda sind, kui sina ütled, et nüüd läheb asi kaugele, nüüd hoia või nüüd mine kas või toast ära, sest õhk on muutunud paksuks ja sa tead, et selles õhkkonnas võib-olla ei suuda hetkel veel talitseda oma keelt, siis parem on lahkuda, nagu Jeesus, sina ütlesid, et kui käsi jääb patustama, siis parem on maha raiuda see. aga tõesti, kui on see õhk läinud paksus tööseltskonnas, kui on need inimesed kokku tulnud, kus tuleb see klatšivaimsus, tuleb see tagarääkimine, tuleb see mis iganes asi, et lihtsam on lahkuda sealt toas. aga et püha vaim, mis iganes olukord on see valetamine, mis iganes olukord on, kus on vaja ennast distsiplineerida, on vaja ennast kontrollida. ole sina meile valvuriks. ja aita meil teritada oma kõrvu, oma vaimseid kõrvu, ära tunda neid hetki, kui nüüd hakkab nii-öelda see õhutamine ülesse, et me kasutaks oma keelt kurjaks. aita meil ära tunda juba varakult need situatsioonid. aita meil eristada selle atmosfääri muutust või kasvõi see on see valetaja või klatši või mis iganes vaimu ligiolu, et me võiksime juba omale käe panna suu ette ja keelduda rääkimast. ja eriti olukordades, kui meil on kahevestlus kellega, kes tuleb selles vaimsuses ja otse kui räägib nii klatši või valetamis, mis iganes suhtes niivõrd mesimagusat juttu. anna seda tugevust, tarkust, panna oma käsi suu ette, keelduda rääkimast, isegi siis, kui selle kohta küsitakse, mis sinul viga on. aga meie käsi oleks kiire tõusmaks meile suu ette, et mitte rääkida. issand, ma tõesti palun seda õnnistust selleks eelseisvaks nädalaks ja ka ülejäänuks eluks ja eriti selleks kriitiliseks perioodiks, kus on see prooviperiood, kui me õpime ennast oma suud talitsema, et pärast seda perioodi on see lihtsalt meisse juurdunud juba, on see juba saanud osaks meist. me juba teame automaatselt ja tajume ära ja see on lihtne meile keelduda rääkimast. me täname sind, isa, selle meeldetuletuse eest, selle sõna eest ja sinu armu eest üle meie. Jeesuse nimel. Amen. Aamen.